Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Lamitie res enn de bann mwayin efikas pou kapav promouvwar lape ek larmoni sosial. Azordi nou pe mark Lazourne Internasional de Lamitie. Nou pou dekouver kouma lamitie okip enn plas inportan dan lavi de bann Morisien. Bann biltin de vot pou eleksion dan Moris, li exklizivman inprime dan Government Printing Department, sou bann prosedir strik, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn afirme dan Parlman azordi. Azordi 30 zwiye, nou pe mark osi Lazourne Mondial Lalit kont Trafik Imin. Departman Deta Amerikin finn felisit Moris pou so zefor, sirtou par rapor a proteksion de bann travayer etranze. Competition Commission pe anket lor set inportater ek grosis de bann prodwi farmasetik, zot soupsone ki zot finn ilegalman tom dakor pou fixe enn wholesale markup lor zot bann prodwi. Nouvel deor, omwin 89 mor a deplore dan bann glisman de terin dan plizier vilaz dan Kerala dan Lind. Bann loperasion de resers pe kontigne. Ek JO Paris dan natasion, eprev 100 met naz lib, Ovesh Purao finn pran premie plas dan so seri ek li finn realiz so meyer krono personel. A louvertir seans parlmanter azordi, Speaker Adrien Duval finn fer de deklarasion. Dabor, konsernan bann modalite antouran sistem tiraz osor par rapor a bann kestion parlmanter, li finn anonse retour ansien sistem kot nom d'enn depite ek tem d'enn kestion pou inklir. Answit, deziem lanons konsern akse dan committee rooms dan Parlman. Zot pou dezorme aksesib a bann manm gouvernman ek lopozision dan bann zour kot Parlman pe sieze. Anou ekout enn extre deklarasion Speaker. I have therefore decided that the name of the honourable member in whose name the question stands and the subject matter of the question shall be specified in the ballot order. Hence, on Wednesday, 24 July 2024, at about 3:30 hours, I informed both the Honourable Leader of the Opposition and the Chief Government Whip of my decision to revert back to the former practice, which had been endorsed by both sides of the House. Having personally attended the shuffling exercise, I am now satisfied that the process to determine the order of PQs is more transparent, fair, and further strengthens our parliamentary democracy. I have taken note that honourable members are no longer granted access to committee rooms on sitting days for the purpose of holding their point de presse. This had led to honourable members holding their point de presse on the street of the city, which does not uphold the dignity of the House. Honourable members, henceforth, honourable members from both sides will be allowed to use the committee rooms of the National Assembly on sitting days for the purpose of making their point de presse, subject to request being made to that effect to the office of the clerk. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, bann biltin de vot pou eleksion dan Moris, li exklizivman inprime dan Government Printing Department, ek sa exersis la pou kontign fer laba mem. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn afirme azordi dan Parlman, dan Prime Minister's Question Time. Premie Minis finn presize ki sa lexersis la fer sou sipervizion lapolis, Komision Elektoral e osi Electoral Supervisory Commission. Premie Minis finn de nouvo deplor bann alegasion de lopozision apre eleksion zeneral 2019, ek li finn rapel ki bann petision elektoral finn swa retire oubien rezete. Inpresion bann biltin pou bann eleksion dan Moris finn fer lobze enn kestion depite Fabrice David pandan trans bann kestion a Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn dabor raple ki bann prosedir ki antour sa lexersis la finn touzour bien respekte. Depar regleman ki anviger, inpresion bizin konplete 3 zour avan skritin. The Office of the Electoral Commissioner has informed in categorical terms that the printing of ballot papers is exclusively carried out at the Government Printing Department under strict police surveillance on a 24-hour basis. This has invariably been the case for all elections since before independence. Pravind Kumar Jugnauth finn par ayer koz lor kalkil ki fer par Komision Elektoral avan ki koumans printing. Li finn osi revinn lor bann dispozision ki pran pou transfer bann biltin ver biro Komision Elektoral, dan bann stasion lapolis ek anfin ver biro de vot. As has always been the practice, ballot papers are printed at the Government Printing Department and nowhere else, and will continue to be printed thereat. Ballot papers have never been printed outside the Government Printing Department. An seki konsern kantite biltin ki inprime pou diferan sirkonskripsion, Premie Minis finn dir ki sak kandida kapav gagn sa linformasion la avek bann senior presiding officers. Pravind Kumar Jugnauth finn deplor bann alegasion lopozision apre bann dernie eleksion zeneral. Li dir ki zot pa finn an mezir soutenir zot bann alegasion devan lakour. One of those allegations made by Dr. Ramgoolam was that ballot papers were printed outside Government Printing Office when requested by way of a demand of particulars to communicate documentary evidence showing that ballot papers were allegedly printed outside Government Printing Office. You know what Dr. Ramgoolam had answered? Before a court of law, I quote, "No documentary evidence was available." No documentary evidence. He never came to proof of those averments he made in his petition. Touzour dan trans PMQT, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn a enn kestion lor asa de bann iniform pou lapolis. Enn nouvo apel dof pou lanse, livrezon de bann iniform pou fer apartir fevriye 2025. Alokasion bann iniform a bann polisie, li rezi par bann dispozision Police Act. A depite Nando Bodha, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki ena 13 000 ofisie dan bann diferan inite lapolis. Li dir ki se enn komite ki responsab pou evalie bann bezwin aniel an term iniform, mem si lapolis osi ena enn buffer stock. Premie Minis finn dir ki iniform lapolis finn konn bann sanzman an 2021 an term design ek tisi ki servi. The police decided to bring certain changes to the uniform to stand out from jobs requiring the wearing of similar blue uniform, such as security companies. In this breath, a new police outfit was designed and approved. Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki bidze ki aloue pou aste iniform, li varye sak lane an fonksion demann. Ena enn nouvo lexersis tender ki pou lanse prosennman pou bann iniform. Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited finn servi le 16 zwiye dernie enn miz an demer a People's Turf PLC Limited. People's Turf PLC Limited pa finn respekte bann kondision lakor konsernan soulokasion Champ de Mars. Se seki finn anonse dan Private Notice Question azordi gramatin dan Lasanble Nasional. Kestion lider de lopozision ti adrese a minis de Finans, Dr Renganaden Padayachy, finn osi souligne ki se pa enn kondision rekiz pou detenir enn public liability insurance pou kapav oper enn lisans organizater lekours ipik. Li finn presize ki MTC pa ti detanter de sa public liability insurance la. Lider lopozision Arvin Boolell inn dabor swete kone si People's Turf PLC Limited li ena enn public liability insurance, answit si sa konpagni la inn soumet so bann kont odite pou sezon ipik 2023. J'ai été informé par la GRA qu'il n'est pas une condition requise de détenir une public liability insurance pour obtenir et opérer une licence d'organisateur de courses hippiques. Par ailleurs, j'ai été informé que cela est une condition de l'accord de sous-location entre la compagnie privée Quarec et PTP et que Quarec procède actuellement au suivi de cette requête. La GRA m'a informé que pour l'année financière terminant au 31 décembre 2023, les comptes audités doivent être soumis au 30 juin 2024. Sur ce point, j'ai été informé par la GRA que PTP a fait une demande pour obtenir un délai supplémentaire, car les comptes sont toujours en cours d'examen par les auditeurs. Ils seront soumis dans les plus brefs délais. Minis Finans inn osi anonse ki enn miz an demer finn servi a People's Turf PLC. J'ai été informé par la GRA que COREC a servi le 16 juillet 2024 une mise en demeure à PTP, étant donné que PTP ne respecte pas pleinement les conditions de l'accord de sous-location. Selon les informations que j'ai reçues de GRA, bah, auparavant aussi, il n'y avait pas de disposition concernant l'assurance quand la MTC était l'organisateur des courses de chevaux au Champ de Mars. C'est une nouvelle réglementation qui va dans le bon sens et nous, on est en train de tout faire pour que PTP respecte toutes ces dispositions. Private Notice Question la ti osi interes li a lakor sou-lokasion ant People's Turf PLC ek Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited. Minis Padayachy inn reponn ki li pa an mezir depoz dan Lasanble Nasional enn lakor ant de konpagni prive. Egalman, tit de sa edision la, zordi 30 zwiye, nou pe mark Lazourne Internasional de Lamitie. Lamitie res enn de bann mwayin inportan ek osi efikas pou kapav promouvwar lape ek larmoni sosial. Bann relasion de kamaradri kapav osi kontribie a partaz ek konvivialite ant sakenn dantre nou. O nivo Indis Mondial de Lape, Moris li premie dan Lafrik sibsaharienn ek dan lemond, li a la 22em plas lor 163 pei. Kouma lamitie okip enn plas inportan dan nou lavi ek ki so bann bienfe? Eleman de repons dan sa reportaz la. Li pa konn okenn baryer kiltirel, sosial, politik ni relizie. Lamitie pena okenn frontier, li inir tou dimoun otour bann valer komin, kouma lantred, lekout, soutien, ladmirasion, lepartaz ek lamour. Bann relasion bien profon ki kapav dir toutlong lavi. Ou kapav enn Indou, enn Tamoul, enn Mizilman ou enn Sinwa, li konte pou nou, dan nou pei. Parski sa ki fer linite, ki fer vreman lafors e pena divizion. E mo panse, antie lemond, pena kouma Moris ena. Enn ami kapav ed ou dan tout difikilte, tout problem, bon kom pa bon. Move, fer lafet ansam, se ami. Problem, sipa dese, sipa ki, sa osi bizin ede osi. Savoir s'écouter, avoir confiance en l'un et l'autre et s'aimer mutuellement et s'entraider aussi, c'est ça qui est important pour moi. Avec ma mère, c'est comme ma meilleure amie, je peux tout lui dire, elle pourra me supporter, me dire tout ce qu'elle pense, son vécu aussi. Mo papa avek mo mama, mo bann bon kamarad, bann la ed mwa, bann la aprann mwa fer bon zanfan. L'amitié, c'est universel, c'est pour tout le monde. Faut tous s'aimer, c'est important et c'est ça qui fait la vie. Moi, je suis très proche de mon père, c'est le premier homme de ma vie, c'est l'amour de ma vie. Je leur parle de tout, j'ai pas de tabou, j'ai pas de limite. C'est des bons conseillers. Lamitie se enn de bann vwa pli inportan pou konsolid lape ek larmoni sosial. Dan enn mond ki desire par violans, lager ek linsertitid, li pli inportan pou tou bann pei ki zot angaz zot dan dialog interrelizie. Larmoni sosial, se lakle, se labaz di devlopman, di viv ansam. E mo trouve se labaz di boner. Se pa kelke soz ki nou resevwar, koumsi dire, gratwitman, koumsa, kom enn kado. Nou bizin travay pou konstrir larmoni sosial. Mo swete ki sak Morisien, an se zour de lamitie, ebien, nou fer enn zefor pou nou, omwin dan lazourne, nou rankont enn dimoun ki pa de nou kiltir, pa de nou relizion, e nou sey benefisie de so konesans, de so rises, de so spiritialite. Enn pei ankor siel, Moris, li res enn pei kot tou bann dimoun ki apartenir a diferan relizion zwenn ansam pou selebre diferan kiltir. Enn pei ki site kouma lexanp pou lemond, kot mem bann politisien pronn lamitie, lape ek larmoni, kouma Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Koz avek bann etranze, nou touzour dir ki nou fier ki ena enn diversite a Moris, e sirtou dan lemond dan ki nou pe viv zordi, kan nou get seki pe ariv o nivo internasional, dan plizier lezot pei, mo krwar nou bizin dir ki nou pa ere, me nou bizin dir nou fier ki isi, nou antann nou sakenn, nou montre respe sakenn anver lot e nou viv vreman dan enn pei kot ena lape, e kot ena larmoni. Dan lindis mondial de lape, Moris premie dan rezion Afrik sibsaharienn ek 22em lor 163 pei. Avek sa klasman la, Moris finn depas bann pei kouma Lespagn, Rwayom Ini, Lafrans ek Lezetazini. Lamitie, se enn semin ki menn ver lape ek larmoni. Li pa limite zis pou enn sel zourne selebrasion, bizin selebre li toutlong lavi, kar li reprezant enn baryer kont lasolitid. Azordi 30 zwiye, nou pe mark osi lazourne mondial lalit kont trafik imin. Dan sa kad la, diferan linite de lapolis ti dan Trianon azordi, kot finn ena bann aktivite de sansibilizasion. Objektif, explik piblik lor bann dispozitif legal ki ena dan Moris pou konbat trafik imin ek pou protez bann viktim de trafik imin. De lot kote, biro DPP finn etablir enn task force pou get bann ka trafik imin dan pei. Anou fer lepwin. Sa bann ofisie lapolis la finn delez zot bann kartie zeneral dan sa lazourne mondial lalit kont latret bann et imin. Zot finn rann zot disponib pou explik a piblik bann danze tret et imin. Servi enn zenn pou fer bann travay forse. Bon, enn zenn, mo le dir, li kapav de mwin daz, li kapav de 10 an, 11 an, 12 an, vwar mem pli ba. Deziem, nou kapav gagn bann personn ki pe anplway bann personn travay, bann fi, bann zenn fi, e servi sa bann fi la pou fer lexplwatasion depi 2018, 19 e 2020. E nou ena trwa bann personn morisien ki'nn kondane an term danprizonnman parski zot inn fer bann trafik, bann tret des êtres humains. Ena kat inite azordi la, dan lasite Trianon, pou sansibiliz lapopilasion. Nou pe donn bann dimoun bann konsey, sirtou lor bann ka violans domestik e bann zanfan kot gagn sibir bann ka de violans domestik e an mem tan de sexual offence. Enn aktivite ki napa finn les insansib tou bann dimoun ki finn deplas zot. Non, mo bien kontan. Zot bann ti ransegnman. Li pa zis bann zafer kouma ou'nn trouve dan fim, se pa trafik dorgann, sa la, li bann zafer bien pli sibtil. Get par exanp, kouma ou'nn fek dir mwa, kan ou travay, dizon, bann la exploit ou, swa pa donn ou reminerasion, ou, kouma dir, donn ou enn gro workload, me pa donn ou break, pa donn ou saler kouma bizin. Me tousala, me ofet, li form parti human trafficking. Li pa zis enn sel zafer, li enn gran spektrum kot, kouma dir, ena boukou zafer kapav fer. Me la, nou fek aprann ki ena enn hotline zis pou sa, kot, kouma dir, li kapav ed ou, bon ki, kouma dir, nou zenerasion konn inpe plis bann lalwa, bann regilasion ki ena dan Moris pou konsernan sa bann zafer la. Lasansibilizasion tre inportan, sirtou pou nou bann zenn. E anmemtan, se nou pe protez nou bann zanfan, nou pe protez limin mem an personn, sirtou nou bann zenn fi ki parfwa zot enn tipe tro sansib avek, enn ti moman zot les zot inpresione, me nou panse se ke la awareness, lakonsians inportan. Soutien a bann viktim res enn priorite pou bann otorite, selon asistan DPP, akot finn met enn task force. Kouma zot kone, laplipar bann viktim, se bann dimoun ki pa bann Morisien e ki, kouma zot gagn problem, zot premie reaksion, se ki konpreansib, zot anvi retourn dan zot pei. Me nou, antan ki prokirer, dan lapourswit, nou bizin sa bann dimoun la pou temwagne dan lakour. Kouma nou fer pou zot, pou gard zot a Moris, pou konvink zot ou ed zot temwagne, dir laverite, inportan. Donk sa, nou pe gete, ena bann mizanplas ki nou finn fer, kot nou kapav met zot dan bann shelter, e kot nou kapav ankadre zot. Me nou resi osi met bann mezir anplas pou ena plis koordinasion. Enn task force ki finn met debout vandredi dernie pandan enn table ronde. Egalman dan laktialite, Competition Commission pe anket lor set inportater ek grosis de bann prodwi farmasetik. Zot soupsone ki zot finn ilegalman tom dakor pou fixe enn wholesale markup lor zot bann prodwi ki zot vande a bann farmasi. Sa pratik la, li enn violasion avek lalwa. Selon Competition Act, sak inportater ek grosis bizin pratik enn pri ki konpetitif. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Nouvel deor, finn ena plizier ka glisman de terin dan plizier vilaz dan leta Kerala dan Lind. Sa finn koze akoz bann lapli toransiel. Bilan provizwar fer eta omwin 89 mor, selon bann media loko. Selon bann lotorite, enn santenn de bann dimoun ki potansielman kwinse anba labou ek bann debri. Fas a sa katastrof la, bann lotorite finn mobiliz bann elikopter pou partisip dan bann loperasion sovtaz. Larme indienn finn solisite. Departman meteorolozik indien finn plas Kerala an eta d'alert. Jeux Olympiques Paris 2024 an natasion, Ovesh Purao finn pran premie plas dan deziem seri 100 met naz lib. Li finn realiz enn krono 52 segonn ek 22 santiem, so meyer krono ziska ler, me li pa finn kalifie pou demi-final aswar. Anefe, zis 16 meyer krono de sa seri la pou kalifie pou demi-final. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou korek aswar ek demin pou ena soley. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sid-est a anviron 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 2 met depi sid-wes. Mare ot aswar, li pou a 21 er 28 ek demin a midi 8. Mare bas pou demin matin, li pou a 5 er 10 dimatin ek 17 er 37. Soley pou leve demin gramatin a 6 er 40. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv, zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.